Bonjour les gens, nizere ko mumeze neza. Anyways, je navyutse neza. Nagira nk'ivyo entretemps. Ndatwenze kubera ko nariko nsoma agakete pesha yanyandikiye, muga ndahagejeje hagati ndavuga ati: "None reka ndagasomane n'abantu banje bumva ko umwana wanje ari romantique." Mu bisanzwe Peshe arakunda kunyandikira udukete, soit akagaterera ahantu nza guca canke akagashira mw'ishakoshi yanje kugira nze kukabona genre adahari, canke kakanyihera. Ejo aranyandikira agakete arakampa, hama kubera nariko niruka mu bintu vyinshi sinagasome. Ndamubwira ati: "Ndaza kugasoma ntashe." Ndagashira mw'ishakoshi. Rero mw'ijoro akaguma ambaza: "Mama, agakete wagasomye?" Ndamubwira: "Wese ndagasoma." Rero ubu mbyutse anyibutsa ati: "Ka gakete mama wagasomye?" Ndavuga ati: "Akakete ndagasomye." Ngira karimwo ibintu biri important cyane kuri we. Reka ndakabasomera mwumvirize. Alors, premièrement, sindatahura impamvu buri gihe anyandikira ubukete na stylo rouge. En plus de ça, kugira ngo ndabitahure, yaciye yandika ngaha 1, Jean mpera ngaha aragira na suite acagira ngaha 2. Kandi basomere rero ngaha, dutangurire ngaha. Ok, titre: "Une lettre pour ma mère", n'udutima tune. Mama, ndagukunda n'umutima wanje. Sinifuza ku ok, kinacho nahuwe nzaho kimubaza kure. Shaka umbe hafi, urumuri rw'umutima wanje. Jewe hariyo igihe numva ndyohewe niyumvira kuba Imana yampaye umuvyeyi mwiza nkawe. Nararyohewe cane kandi Imana yarakoze. Nashaka umuvyeyi nkawe. Ndagukunda cane n'umutima wanje wose. Merci beaucoup, Dieu et maman. Kandi warakoze kuba waramfashe neza. Biranezereza cane kuba narakuronse. Je t'aime, ndagukunda, I love you mu ndimi zose, pour la vie, n'imitima itandatu. Regardez comme je un miracle. Ok, ça mu gifaransa ni bon. Un miracle. Dieu merci infiniment pour la vie. Ok, tuje inyuma nawe wumve. D'abord wumve. Ok, basi ntaco. Mama, ndagukunda. Ndakwibutse, uribuka ngiye ku ishure waca uncapako umusaraba kugira Imana indinde. Urakoze cyane. Nimba ndabikubwiye irya mbere, irya kabiri gusa, umenye ko kukoze cyane. Umuvyeyi nkawe, n'ubu ndacabivuga, Imana yarakoze cyane. Mama, ndagukunda. Ndagukunda cyane rwose. Imana irakora ibitangaza. Oh my God, Imana yampaye mama, papa. Mana urakoze cyane. Ibi yanditse ni ibiki? Urondera urandera nkabaho yo undonderera ishure. Oh my God, ugakonga. Okay, kinacho nahuye amahera menshi, ugatanga amahera menshi, papa nawe akarungika amahera y'ama ok papier na minerval. Ok, nabitahuye. Oh my God, yes, urampa abavyeyi, ndashimye. Sinzogaya, ni kubera ata kintu mfise co kuguha, gusa ndaguhaye urukundo. Oh my God, nta kindi kiri ngaha. Ma petite Peshe. Alors voilà, mwana wanje, elle me comble d'amour et de bonheur. Imana ibahe abana batesa namwe, amen.